suaranya sangat berisik. Tapi ketika CVT kita lepas, sekarang roda kita putar. Suaranya berisik, banyak motor yang lewat. Ya, halus ya. Tapi ketika ini terpasang, bunyinya sangat berisik. Sudah jauh beda ya suaranya. Ini penyebabnya. Penyebab suara yang berisik tadi itu karena lakernya aus, bearing CVT-nya aus. Nanti kita bongkar, kita lepas bautnya ini, kita bongkar. Saya ganti bearingnya ini, yang tipe KVY, tipe KVY. Oke, kelihatan. Yang RS ini penutupnya pakai karet, bukan yang pakai seng atau plat, karena ini sistem kopling kering. Kalau penutupnya pakai plat atau seng, itu stempet yang ada di dalam itu cepat keluar. Kalau stempet keluar itu membasahi, mengotori daerah CV kampas kopling. Itu bisa menyebabkan gredeg, tarikannya itu gredeg-gredeg gitu. Karena ini sistem kering, sistem kopling kering, kampas kopling harus kondisinya bersih. Kalau kena cairan, stempet atau oli, itu akan terjadi gredeg. Jadi motor waktu tarikan awal terasa gredeg-gredeg. Oke, semoga video ini bermanfaat.